E proyecto aki ta elabora hunto cu e Club di Movimento y You Can Dance Studio na Belgica, cu e directora y owner Marijke Dirks. Nos a elabora e proyecto aki na Dance into Happiness cu e colaboracion y e funded by Erasmus Plus y powered by Gint. E proyecto aki ta consisti di 30 integrante di Club di Movimento, 5 maestro cu 25 alumno, plus 30 alumno, 30 integrante di You Can Dance, cu maestro y alumno. Y nos a traha un siman di intercambio cultural na Belgica, unda nos por conoce e pais di Belgica, su cultura, su idioma, e baile cu e scol ta baila, y despues bin back na Aruba despues di 3 dia, e mes exchange program den e isla mes. Con esaki a bay? Well, hopi challenge, hopi dushi y alumno tabata hopi intenso, e alumno no tabata sa con e por medio asina hopi. Nos a haci hopi actividad fisico, nos a haci hopi actividad di journals, a conoce un y otro, a cana hopi, na nos di Aruba no ta cana asina hopi, manera na Europa. Y yeah, nos a traha hunto pa traha bailes na hunto, 60 hende hunto. Ta basta trabou, pero nos a logra un show mas bunita mes na Belgica y nos a adapta y integra cuater baile mas na Aruba. So, anochi bo no por wak e trabou bunita cu a sali di e fruto cu a sali di trabou aki na. Esaki ta un intercambio di cultura, di baile, di idioma, di conocemento, cultura esaki nan. Kico esaki tur ta hasi cu e mucha nan mes nan desaroyo? Well, manera Erasmus ta bisa, ta enriching lives and opening minds. E ta haci cu cu un persona por conoce un otro cultura, pero experiencia manera un arubiano aki no. So nos bay cu un diferente caminda cu nos local, solamente persona local sa, e experiencia un Creole Night, nos bay un hike meimei di Parke Arikok, nos haci diferente actividad cu por ta un turista no tambe tin oportunidad di haci. Y nos haci quizzes, na Belgica mes cos, nos asina idioma, nos parti geografico, parti di educacional. Hopi cos cu como un turista bo no ta experiencia. Y esey ta cu ta mas rich bo experiencia ora bo ta bay den un pais asina.